Хисеплӗ радио итлекенсем, аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен радиохумсем ҫинче «Эсир мӗнле шутлатӑр» кӑларӑм. Тӳрӗ эфир номерӗ 62 30 88. Сиртен шӑнкӑрав кӗтетпӗр. Эсир мӗнле шутлатӑр? Чӑваш телевиденийӗ пур-и пирӗн? Мӗнле шайра аталанса пырать? Енчен те чӑваш телерадиокомпанине туса хурас пулсассӑн, унӑн мӗнле ятне эсир сӗнме пултаратӑр хӑвӑртан? Леони пирӗн пата шӑнкӑрав ҫитрӗ, Фатина, Шупашкар хули. Фатина, тархасшӑн, эпир сире итлетпӗр. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Чӑваш телевиденийӗ пирки калас пулсассӑн ман ҫакна калас килет. Ман шутпа, чӑваш телевиденийӗ хальхи вӑхӑтра ҫук, пачах аталанман тесен те юрать. Раҫҫей каналӗпе тухакан япаласем вӗсем ытахальтен пирӗн тӑван халӑхӑмӑр пур-ха, пӗтмен тенӗ пек каланӑ евӗр туйӑнать ҫавӑн пек кӗске кӑларӑмсемпе кӑларни. Вот телевидени пуласси пирки вара эп ҫапла шутлатӑп. Эп вӑл куна кӗтсе илеп-ши? Кунта Чӑваш Ен наци радиовне те 25 ҫул кӗтсен аран-аран йӗркеленсе ҫитсе итлеме пултартӑмӑр та, телевидени вӗт-ха вӑл радио. Эсир халь 25 ҫулта кӑна-и-ха апла пулсассӑн тепӗр 25 ҫултан кӗтсе илсен те ҫавах та кӗтсе илетӗр эсир. Фатина, сирӗн ҫав тери илемлӗ ят. Ку вӑл чӑваш ячӗ-и, тутар ячӗ-и? Фатина вӑл чӑвашпа тутар хутӑшӗ тесен те юрать пуль. Анчах та ӑна мана чӑваш ячӗ тесе парнеленӗ те. Чӑваш ячӗ тесе парнеленӗ. Апла сире пӗлекенсемех парнеленӗ пуль-ха кӑна, ҫапла-и? Ага, аттепе анне. Ҫапла. Вара эсир мӗнле ят сӗннӗ пулӑттӑр? Чӑваш телерадиокомпанине мӗнле ят панӑ пулӑттӑр? Чӑваш телерадиокомпани валли пӗрремӗш вӑл аван-и? Иккӗмӗшӗ вара чӑваш тӗнчи. Икӗ ят аван-и тата чӑваш тӗнчи. Мӗнех, Фатина, ҫав тери илемлӗ ятсем паллах сире тавтапуҫ пирӗн пата шӑнкӑртаттарса тухнӑшӑн. Сывӑ пулӑр, ӑнӑҫу сире. Пирӗн патра вара, Леня, хӑнара тата тепӗр ҫын пур, пӗлетӗн-и? Пирӗн патра паллӑ журналист вӑл, Владимир Николаевич Долгов, Акташ. Владимир Николаевич, пӗлетӗр-и вара сире мӗнле ыйту парас килет? Паллах та, ҫак ыйту ӗнтӗ пурне те пани пӗрре, тепри тата сирӗнтен ҫакна ыйтса пӗлес килет. Мӗншӗн тесен эсир тишкеретӗр, ҫӳретӗр питӗ. Мӗнрен пуҫласа ямалла-ши? Мӗнле-мӗнле кӑларӑмсем ҫакӑнта кӗртмелле-ши? Чӑваш радио, телевидени компанийӗн ӗҫне-хӗлне тейӗпӗр. Вот мӗн шухӑшлатӑр ҫакӑн пирки? Кунта сӗнӳсем те пулчӗҫ-ха. Мӗнрен пуҫламалли, мӗне никӗсе хывмалли тата ытти сирӗн шухӑш вара епле? Тавах. Эпӗ тахҫан шухӑшлатӑп ҫаксенчен. Чӑваш наци конгресӗ те ҫакӑн пек нумай сӗнӳсем ӗлӗк пулчӗҫ. Правительствӑна та сӗнӳсем пачӗҫ. Эпӗ те хам 2001 ҫулта ЧНК урлӑ ҫыру ятӑмӑр. Ну, пире хурав килчӗ, вот укҫи ҫук тесе, май ҫук тесе, вот ҫакӑн пек. Ну, халь май пулать, шутлатӑп, минрен пуҫламалла шутлатӑп. Пирӗн Чӑваш Республикинче информационное агентство хамӑн ҫуккӑ. Вот Тутарстанра пур Татар-информ теҫҫӗ. А пирӗн мӗншӗн Чӑваш Чӑваш-информ ҫуккӑ, информационное агентство. Мӗншӗн эпир там регнунсемпе аппаланатпӑр, итлетпӗр вӗсене, вӗсем ют, мӗнле калас, сӗнӳсене. Вот нумаях пулмасть вуларӑм ҫак регнум, значит, пирӗн ҫӗнӗ президента критиклеҫҫӗ вӗсем. Вот вӑл апла та мар, апла та, капла та мар, ҫакӑн пек тӗрӗс мар тӑвать те, малтанхи министрсене темшӗн таҫта сирсе пӑрахать тесе. Ну, мана ку килӗшмест, хурах парасшӑнччӗ. Анчах пирӗн хамӑр шухӑшсене пӗлтерме пока май ҫук. Пирӗн телевидени ҫук та. Ну, мӗн еще каласшӑн эпӗ? Ҫак телевидени, радио вӑл пӗтӗм чӑваш тӗнчине пӗтӗҫтерекен япала кирлӗ. Ну, варри, мӗнле калас, центрӗ. Ҫакӑншӑн манӑн вот тӗп хула пирӗн Шупашкар. Может быть, Шупашкар ят памалла. Или тахҫан ман шухӑшла пур, вот сапаланса чӑвашсем валли сасси кирлӗ, инҫетрен курӑнакан, итлекен сасси, чӑваш ҫӑлтӑрӗ, может быть. Вот салтаксен юрри пур, вот ҫӑлтӑрсем ҫинчен юрӑ пур. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать. Вот халӑха, чӑваш халӑха ҫӑлтӑр кирлӗ. Тен, ҫӑлтӑр вӑл, те Шупашкар вӑл, те Атӑл, те Чӑваш Ен, те Чӑваш Республики, тем те. Ну, кунта сӳтсе явса, паллах, пӗтӗм халӑхпа тӗрӗс тӑватӑр. И ман еще мӗн каласшӑн, ҫак вот. Мана питӗ килӗшет, ну, тӗслӗх вот Россия телевиденинче культура каналӗ. Пире вот ҫакӑн пек хальхи саманара вот лайӑх мар телевидени там сюжетсене кӑтартаҫҫӗ там насилие, секс, там порнографи, тем те хитре мар япаласене. А вот культура канал енчен курсан питӗ мана ялан кӑмӑллӑ. И пире кирлӗ публицистика передачисене. Вот Марина Корягина вот чӑваш телевиденинче халь, ну, ГТРК чӑвашӗнче ӗҫлет, вӑл лайӑх тӗслӗх шутлатӑп эпӗ. Владимир Николаевич, питӗ интереслӗ калаҫатӑр эсир, анчах та эпир сире кӑштах чарар-ха, пирӗн пата шӑнкӑрав ҫитрӗ. Татах кайран калаҫӑпӑр. Алло, эпир сире итлетпӗр, эсир эфирта. Ыр каҫ пултӑр. Ыр каҫ пултӑр. Ӑҫтан эсир, мӗн ятлӑ? Вӑрнар районӗ, Лида. Лида. Чӑваш наци радион малашлӑхӗ ҫинчен калаҫатӑр та. Чӑваш наци радион малашлӑхӗ пысӑк-ха. Телевидение, телевидение. А? Телевиденин пуласлӑхӗ ҫинчен калаҫатпӑр-ха эпир паян. Радио вара телевидение ҫавах пӗрех ӗнтӗ вӗсем ҫинче. Вӗсем кӗске вӑхӑтра уже аталанса кайрӗҫ теҫҫӗ. Ятне Салам, Чӑваш Ен, Атӑл пачӗҫ. Ман шутпа вара ятне салам сӑмахпа килӗшме пулать, анчах ман шухӑшпа салам сӑмах ытти ҫынсен сӑмахлӑхӗсенче те пур. Ҫавӑнпа та чӑваш сӑмах саламӗ тесен лайӑхрах пурӑнмӗ-ши? И тата Чӑваш Ен те лайӑх пек туйӑнать, чтобы чӑваш ячӗ ҫӳлте тӑтӑр. Тата телевидени тесен Тутарсен Татарстан как программи пур. А пирӗн ҫавна чӑвашсен тума пулмасть-ши тесе халь Владимир Николаевич Долгов та калать, ҫавӑн пиркиех пӗлтерӗп. Мӗнех, Лида, пысӑк тав сире чӑннипех те эсир питӗ тӗрӗс калатӑр. Чӑваш саламӗ тет-ха ку ята парать Лида. Чӑваш телевидени, радио кирли ҫинчен ӗнтӗ пӗрре те иккӗленсе тӑмасть вӑл. Владимир Николаевич, вара эпир калаҫар-ха малалла сирӗнпе, хӑвӑр шухӑша тархасшӑн тӑсӑр малалла. Тавтапуҫ. Ну, вот кунта тӗрӗс шухӑш каланӑ вӑл Илья Цыпленков. Пирӗн хальхи саманара, глобализаци вӑхӑтӗнче, пирӗн техникӑна усӑ курмалла, пӗтӗм тӗнчере тӗнчене тухмалла. Эпӗ ведь эпир пӗлетпӗр, вот США, Америкӑра Пӗрлешӳллӗ Штатӗнче те там пур чӑваш вӑл, ялан вӑл интернета тухать, ҫырусене кунта Чӑваш Ене ярать. Халь чӑвашсем пур чикӗ леш енче те пурӑнаҫҫӗ. Вот вӗсем валли те спутниковое телевидение те йӗркелес. Вот ҫакӑн пек техника урлӑ кирлӗ ку япаласем шутлатӑп. Тавах, Владимир Николаевич, мӗнех пирӗн пата каллех шӑнкӑрав ҫитрӗ, Леня. Итлетпӗр сире эсир уҫӑ эфирта. Мӗн ятлӑ, ӑҫтан эсир? Канаш районӗнчен-ха. Канаш районӗ. Ятӑр мӗнле сирӗн? Ят, Эткер ят парсассӑн мӗнлерех-ши? Манпа чӑваш еткерлӗхне чӑваш телевидени кӑтартса пымалла. Вӑл иртни ҫинчен анчах мар, пуласси ҫинчен те пултӑр. Вара ятне те эсир Эткер парасшӑн-и мӗн парасшӑн? Еткер ят парассине пӗлтерчӗ-ха ӗнтӗ, анчах та эп пӗлнӗ тӑрӑх Ульяновски Чӗмпӗр хулинче Еткер телевидени пур. Халь унта тухса тӑрать вӑл. Мӗнех, Ленин, ҫав тери кӑткӑс интереслӗ калаҫу пырать пирӗн, анчах та эфирта пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсех пырать. Ҫавӑнпа та айта эпир санпала пӗтӗмлетӳ тӑвӑпӑр, мӗнле-мӗнле ятсем пама сӗнчӗҫ-ха пирӗн радиоитлекенсем? Паянхи кун Чӑваш наци Телевиденине пуҫарса ярас пулсассӑн ҫакӑн пек ятсем пирӗн студи хӑнисем тата радиоитлекенсем ҫапларах ятсем сӗнчӗҫ. Вӗсем вунулттӑран та иртрӗ, эп вӗсене халӗ вуласа паратӑп сире. Салам, чӑваш саламӗ, Шуҫӑм, тӑвансем, Атӑл, Чӑваш Ен, Аттилла, Сӑвар, Пихампар, Туслӑх тесе калакансем те пулчӗҫ, Тӑван ҫӗршыв, Тӑван ен, Аван-и, Чӑваш тӗнчи, Шупашкар тата ҫавӑн пекех Ҫӑлтӑр, юлашкинчен Эткер терӗҫ ӗнтӗ. Кусем пирки эпир шутласа пӑхӑпӑр, хамӑр ҫӳлте тӑракан пуҫлӑхсене пӗлтерӗпӗр ҫакӑн пек ятсене хамӑр передача вӗҫленсе пынӑҫемӗн вара пӗтӗмлетӳсем тума, паллах, хӑнана килнӗ, эфира килнӗ юлташсене сӑмах парасшӑн. Тархасшӑн паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетсе телевидение паян юлашкинчен ман хамӑнах ҫем пек сире пурсӑра та хӗртсе ярса калаҫтарас килет. Мӗншӗн тесессӗн телевизора ярсассӑн 60-70 канал паян тытма пулать. Унта. Владимир Николаевич калашле, тем тӗрлӗ каналта тупма пулать. Унта ачасене валли те, аслисене валли те, унта религипе те, пӗтӗм мусульмансене валли те, православисене валли те, пурне валли те пур. Мультфильмсем кӑна кӑтартаканнисем те пур, ятарласа юрӑсем кӑна кӑтартакан каналсем те пур. Чӑваш каналне уйӑрса илме пирӗн нимле те ҫук-ши? Эсир мӗнле шутлатӑр? Чӑваш телевиденине пуҫарса яма вӑй-хӑват ҫитет-и пирӗн? Ҫак чӑн малтан пӗтӗмлетсе ҫапла каламалла ӗнтӗ. 21-мӗш ӗмӗрте пӗр миллион та улттӑ пинлӗ халӑх телевиденисӗр тӑрса юлни вӑл Раҫҫей Федерацийӗн намӑсӗ. Вӑл ӗнтӗ чӑн малтан пире тӗрлӗ вак-тӗвек Африкӑра ҫарапакка бумба-юмба халӑхӗ таран антарса лартнине пӗлтерет. Эпир ун пек халӑх мар вӗт-ха. Эпир ӗҫчен халӑх, эпир тӑрӑшуллӑ халӑх, эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ талантсемпе пуян халӑх. Ҫавӑнпа та ҫак идея вӑл ҫуралчӗ пирӗн пата халь ҫӗнӗ президент Игнатьевпа эп ҫакна ҫыхӑнтаратӑп. Тата Мускавра та ҫӗнӗ президент. Таҫтан темле ҫӗнӗ сывлӑш килет. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир туятпӑр улшӑнусем. Ҫавӑнпа та халӑх тӑрӑшсан, пуҫлӑхсем пире пулӑшсан, эпир ниме йӑлипе кунта ларатпӑр эпир виҫӗ студи ертӳҫисем. Эпир пурте ҫанна тавӑрса май ҫитнӗ таран ҫак ӗҫе хутшӑнма хатӗр. Мӗнех апла шанӑҫ питӗ пысӑк, ҫаплать-ха. Тата кам, Владимир Николаевич, мӗн каласшӑн эсир? Ну, шанӑҫ пур, шанчӑк пур. Эп шутлатӑп, питӗ пултаруллӑ ҫынсем сахал мар, ҫук мар. Вӗсем кунта Чӑваш Енре те пур та, Мускавра та пур. Енчен ҫак япалана пӗлтерӗшлӗ телевидени ӗлкӗресен пулать ҫынсем пирӗн. Пултаруллӑ ҫынсем ҫук мар, шутлатӑп. Тавтапуҫ. Тавах, тавах. Апла пӗр сӑмахпа Алексей Васильевич тата Владимир Федорович. Ну, эпир Ӗлӗк пирӗн питӗ вӑйлӑ хӑватлӑ патшалӑх пулнӑ. Аттила вӑхӑчӗнче Хунская империя теҫҫӗ вырӑсла. Хунсен, хунсем вӗсем эпир чӑвашсемех. Ҫавӑнпа ятне те Аттила Атӑл тесе каласшӑн тире урлӑ. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн истори курӑнать, пирӗн хӑватлӑх, пирӗн пуласлӑх. Мӗнех, тавтапуҫ сире. Телевидени вӑл ӑна виҫӗ уйрӑм ушкӑна пайланӑ пулать телевидени ӗҫне. Информаци кӑларӑмӗсем, публицистика кӑларӑмӗсем тата сӑнарлӑ передачӑсем, сӑнарлӑ кӑларӑмсем. Вот виҫӗ ушкӑна уйӑрма пулать. Информаци кӑларӑмӗсене, калӑпӑр, вӗсене телерадиокомпани туса хурас телерадиокомпани хӑйӗн туса пымалла ӗнтӗ, тӗпрен илсен. Анчах та ҫакӑнта ларакан студисем те пулӑшма пултараҫ. Мӗншӗн тесен унта мӗн пур? Ялсенче эпир уявсем ӳкеретпӗр, сӑмахран ҫапла ведь. Кам та пулсан авланать, вот Олег ӳкерет, паллӑ ҫынсенчен качча каяҫ унта, артистсем такамсем, ну, нумай унта ҫапла ведь. Хыпар. Вӑл ун пек хыпарсем эпир питӗ нумай. Вот шоу иртрӗ, аксар шоу. Вӑл хыпар ведь-ха, хыпар. Хоп, туса панӑ. Концертсем. Хӑйсем пулмасассӑн та калӑпӑр сӑмахран. Митингсем. Ну, ытларах ӗнтӗ публицистика япалисем, ял, ял портречӗсем, эп хам тӑвап сӑмахран, ялсен ҫинчен тӑвап портрет, фильм портрет. Вот. Ну, тӗпрен илсессӗн те ол пирӗн ӗҫ пулать сӑнарлӑ япаласем эпир нумай тӑватпӑр. Клипсем ӳкеретпӗр, илемлӗ фильмсем ӳкеретпӗр, киносем, ҫапла ведь? Вот. Вӗсене питӗ нумай ҫак телевидени усӑ курма пултарать. Ну, паллӑ условисенче ӗнтӗ, сӑмахран. Вӗсене калӑпӑр телевидени хӑйне тума йывӑр питӗ, хӑйне тума вӑл вӑхӑт нумай каять. Кино яланах А капла нумай ыйтмастпӑр. Кино ҫинчен Эпир ӑна тултарма пултаратпӑр. Алексей Васильевичӑн база мӗнле пысӑк унта хӑҫанхи спектакльсем кӑна Ну, эсир кино пирки пӗр-пӗр план пур та, чӗнерсе пекех Пӗр ӑна уйрӑм калаҫмалла. Куда ҫитмерӗ вӑхӑчӗ. Ҫук, ӑна уйрӑм калаҫмалла. Кино, кино пирки. Телевидени вӑл хӑй кино уйрӑм. А то пӑтрашӑнса Ниме тата тепӗр мӗн. Ман Ниме. видео пӗр эрнелӗх Ҫырса хурар-ха Повторпа та пӗр яма пулать. Ниме. Телерадио Малашнехи вӑл телевидени вӑл мӗнле пулать? Вӑл паян халӗ, вот паян та ҫавӑн пекех вӑл интернетра кирек мӗнле передачӑна та иртсе кайни вӑл, иртсе кайни вӑл, ӗнерӗ пулни виҫӗм кун пӑхса тупса пӑхма пулать. Малашне телевидени пур телевидени ҫавӑн пек пулать. Кун пек телевиденисем халӗ эпир калаҫса лараканни пек телевидени пулмасть малашне. Малашне эс мӗнле передача пӑхас килет сан, мӗнле кино пӑхас килет, кӗрен те пӑхан. Ҫам пек телевидени пулать. Цифра текенни вӑл ҫам пек пулать вӑл. Анчах та пӑхтӑр тесен тумалла материал. Тумалла ӗнтӗ, тумасӑр нимте пулмасть. Тумасан кураймасть вӗсем. Вара вӑл эфира тултарас ыйту ҫӑмӑлланать чылай. Вот паян вот традициллӗ телевидени тепринче, вот сирӗн те ҫам пекех эфира тултарса ӗлкӗрейместӗн чылай. Тултаран, тултаран, татах вӑл тӗпсӗр хуран ҫӑтса ячӗ, татах кирлӗ, татах кирлӗ. А кун пек телевидени, вӑл цифра телевидени, вӑл чылай ҫӑмӑлрах. Эс туса хунӑ, ӑна паян пӑхма пулать, ыран, тепӗр кун курас текен, курас текен. Пирӗн сувар тавра ҫам пек пек кӗртсе хунӑ. Кӗретпӗр те пӑхатпӑр. Пӑхатӑр ӑна пӗрре кӑна мар ӑна кайран та курма пултараҫҫӗ. Те. Но хыпарсен ӗнтӗ кӑларӑмӗ вӑл ҫав пӗр мӗне те пӗр пай вӑл хыпарсен кӑларӑмне ӑна кашни кун туса пырас пулать. Вӑл унта ниҫта тараймастӑн. Апла болса телевидени мар пӗр отдел, хыпарсен отделӗ пулсан. Ним те кирлӗ мар. Хальлӗхе Кунта телевидени тӑвас тесен Ҫапах та эпир вот чӗнетпӗр. Республика шайӗнче вӑл калаҫса ларни те вӑл вот хамӑр хушӑра каласан халь илтмеҫҫӗ никам та пуҫлӑхсем. Вӑл просто намӑс. Вот уйрӑм ҫын тытрӗ те Юрий мӗн, Гурьяновпа Дмитров, Коля Дмитров тытрӗҫ те канал уҫрӗҫ. Икӗ ҫын ертсе пыраҫ унта мӗнсе пуҫтарса айккинчи леш, ну, студентсене такамсене явӑҫтарса. Пирӗн журналистика уйрӑмӗ пур студентсем. Мӗн чухлӗ культура институтӗнче студентсем темскерсем явӑҫтар. Мӗн чухлӗ пирӗн фольклоре. Ӳкер кай та кӑтарт. Укҫа ыйтмаҫҫӗ, ҫапла вӗт? Пӗлетӗр-и сире? Нимӗн те кирлӗ мар. Укҫа та нумай кирлӗ мар. Владимир Федорович, ҫак суть пирки сирӗн питех калас килет пулсассӑн эп сире урӑх передачӑна чӗнетӗп, унта эпир вара вӑл чӑвашлӑх ӗҫӗн хастарӗсем пӗр сехет калаҫӑр, веҫ калӑр. Е акӑ Олег Михайлович Кадырхаш, эсир халь манран хӑвартӑр ҫапла. Кино пирки вон пирӗн Алексей Васильевич Оринова чӗнме пулать. Кино пирки мар, ак ҫакӑн пирки эсир каларӑр суть тени вот Чӑваш наци радиокомпанийӗн пуласлӑхӗ тата ытти. Вот. Да, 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 да. Ну, иккӗн те килме Ну, вӑл ӗнтӗ тӗп шухӑш, ӑна вӗт палӑртмалла, эпир пӗлместпӗр, вот наци телевиденийӗ те пӗр наци телевиденийӗ. А ӑҫта ун тӗп шухӑшӗ? То есть тӑваканнисен концепцине палӑртмалла. Спорт телевидени пур, халӑха вӑйлатасшӑн, хӑватлатасшӑн, мӗн тӑвасшӑн, мӗн кӑтартасшӑн. Вӑл ун хӑйӗн мӗнни тӗп шухӑшӗ пулмасассӑн, татах вӑл наци телевидени текенни ҫав пек леш мӗн туса каять вӑл? Пӗтрӗ. Сапаланса каять.